Christelle, koman i lé ? Ça va, toujours bien. Toujours bien ? Oui. Ah bon, hein ? Oui. La cuisine ce soir encore ? La cuisine ce soir, et encore, et encore, hein. Oui. Sa, sé in problèm, sa, parske a shak foi, kan ou fini manzé, fo romanzé. Donk, sé in problèm. Imazine domin, ou ariv pa a pansé ke domin, i fo manzé. Koman ou fé ? Ou pran barkèt. Ah, tout de suite. Kisa nou la zordi konmsa, la ? Alors, nou néna la merveilleuse Aïcha, mi komans par èl avan, hein. Ah bon, koman sa ? Salut tout le monde, j'espère que zot tout lé bien. En tout cas, manzé lé pankor kui, mé i san déza bon le kari feu de bois. Donk, mi di pa azot tout de suite kosa néna o menu, parske... D'accord. Apré, nou na Jasmine osi, bien sûr, comme d'habitude, avec nous. Bonsoir, bonsoir, Kanal Austral, ça va bien, et zot ? Sa, mé zot, oui, sa va. Zot, mi parl pou tout le monde, hein. Mé bien sûr, mi koné, avèk ou, sé toujour in zot. Bah oui. Hein, lé bon. Ou zot pa in pé, non ? Non, non, d'accord, lé bon. Non, mi zot pa, non. T'as vu qui on a aujourd'hui, là ? Hein ? Bah oui. Hein, on a bien sûr Aïcha, mais on a aussi la mini Aïcha. La mini. La sœur d'Aïcha. Voilà. Des fois, le monde i konfon anou. Mi koné pa koman sé moin la, non, mé sé moin la fé sa la dernièr foi, hein. Non, mé na pa ke ou le pire. En fait, kan zot i koné pa tro anou, zot i na tandans a konfonn anou. Nou, nou konpran pa koman sa se fé, mé... Lé bon, atann, mi fé in gran plan, zot dé ansanm la. Èske nou resanm vréman ? Atann, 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 fé in kopié-kolé la, voilà. Lé bon, le kopié-kolé, lé bon, lé dakor. Non, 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 mé lé vré, zot dé, oui, hein, dakor. Hein, lé pa jumèl, mé sa va. Hein, lé bon. Ok, é ou shant pa ? Non, dans la salle de bain. Mi dans. Ça doit être rigolo dans la salle de bain quelquefois, Jasmine, hein, non ? Bah oui, hein, c'est toujours comme ça qu'on commence apparemment. Voilà, voilà, voilà. Christelle, nou na in ot artis isi, Jump Pop. Oui. Ou koné, marmay la, sa sé marmay la kour, koman i lé, Jump Pop ? La mèm, mon ami, marmay la kour, parske marmay Saint-André. Oui, la mèm, mèm, ben, aswar sé manzé, bouzé. Kom néna dé zartis la, ben, nou manz é nou bouz. Voilà. Lanbians sera dou. Atann, ou la bien afèr. Manzé, bouzé, shanté. Voilà. Voilà, voilà. É in ot afèr, ke lanbians soi avèk vou. É avèk vot, mi koné pa avèk kèl. Christian, koman i lé ? Ok, Jean-Claude, sa va, sa va. Sa va ? Moin lé bien kadré, moin néna shantèz la, shantèr la. Ouais, ouais, ouais. É ou, an tan ke mizisien, ou lé alèz. Petit, petit musicien. Petit, petit, petit. Alor, di amoin in ti kou, kisa nou néna osi la ? Anaïs, la copine d'Aïcha. Voilà, sa va bien, Anaïs ? Sa va. Anaïs, moin la vi ke zot troi té la dan in tablié. Sa vé dir ke zot troi sa kuiziné. Voilà. Hein ? Plis fé zépis, hein. Plis zépis. É kisa dèrièr laba ? Sé Michael. Michael. Aïcha. Ah, super. Ah, ou la pa tablié, donk i vé dir ke ou na la min dan posh zordi, oubien ? Aspé kui. Aspé kui. Mé ou koné aspé kui. Nou lé kamarad, ou Jump Pop dèrièr laba la, la. Hein ? É marmay lé talantié, mi diré. Ben, an klip. Moin la vi sé zimaz. Voilà. Lé inprésionan, lé gayar. Li vien fé in ti klip soukous pou moin. Ouais, ouais. É le ti klip lé gayar. Ouais, ouais. Alor, alé rogardé sur YouTube, Jump Pop. Zot va voir, nouvo soukous ke sé li ki la fé. Hein, hein. Jean-Eddy, é ke du bonheur. Ben voilà, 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 voilà. É ou koné kisa i kuizine zordi, hein ? Ben oui, c'est Charline, Patrick. Et voilà. Et puis, les commis de luxe, attends. Commis de luxe. Ah, ou commis de luxe. Ben, il faut pas oublier, nous, les commis de luxe, n'est-ce pas ? Aïcha, di ali mont in kou son doi la, li va gard in kou. Ah oui. Ah, la, ou kalkil avèk in doi konmsa, li gingn kuiziné. Mèrsi, gay. Li gingn kuiziné konmsa. Charline, ou lé bien ? Sa va, sa va, mèrsi. Alor, ben, Jasmine la apèl aou la brédèz. Lé vré, hein ? Ben, mi èspèr ke oui. Ou brèd in pé, parske moin té koné la trikotèz, la koutirièr, koté i lé, ou la brédèz osi. La di, mi èm brèd, mi èm fé brèd. Oui, é c'est l'une des meilleures brédeuses, hein, son brèd lé excellent. Ah, dakor, dakor. Non, parske èl la gouté, èl i trouv lé bon, mé i fo voir si lézot osi i trouv lé bon ou pa, hein. Mé aswar la poin brèd. Ah, la poin brèd. Donk, se soir, lé pa brédèz, hein ? Non. Hein ? É kan i voi Charline la, hein ? Hein ? Sé poulèz. Ou lé poulèz ? Té, sa, sé kui, sa, nou lé a la télé, nou, la. Fo èt sérié. Ben oui, ben, kan nou lé a la télé, fo pa nou plèr. É kan i fé krevèt, lé koman ? Krevetèz. Fo pa dir krevèt. Christelle, ou voi sa, krevetèz. Nou aprann de nouvo adjektif zordi. Ah, ouais, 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 ouais. Kan lé shevakine, non, ah, non, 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 shevakinèz. Ben, sé la, sé ok. Non, ben, sa va. Ça rajoute èz maintenant. Bon, Patrick osi lé la avèk nou aswar. Patrick, bon, le plus grand timide de Kanal Austral. Ou la vi, demoun i trèt aou de timid, de gran timid. La di koi, sé pa bonpé, mé ou lé for, le talan lé la. Hein, défoi, pa bezoin. Le talan, i surpas la timidité, sa. Hein ? Oui. La, kuizinié devan l'Éternel, devan lé téléspèktatèr de Kanal Austral, bien entendu, hein ? Oui. Se soir, kosa ou sa fé pou nou ? Kok frit. Oui. Néna in sos kamaron. Sos kamaron. In sos kamaron, hein. Lé in pé tradisionèl, hein. Oui. Mé dir ke dernié tan, nou na di mal a trouv dé pla rényoné ousa i sort in ti pé de lordinèr, mé se soir la, le sos kamaron sera extraordinaire, hein, é i sortira osi de lordinèr, hein, sé sa, hein, parske a shak foi kan, lé in pé konm rougay sosis la, hein, shak rougay sosis lé diféran parske an fonksion de la pèrsone ke la fé le rougay sosis, hein, n'est-ce pas, Jasmine, hein ? Ah bah, mé bien sûr, sa ni voir, moin, kan ou parl de rougay sosis. Parske i paré ou yèm sa. Eh, lé vré, li yèm sa. Ah ben, mi koné pa. Voilà, mon shèr, konbien i vien ofèr, rougay sosis. D'accord. Mé bon. Kèl moun La Rényon i manz pa, i yèm pa rougay sosis, hein ? Ah ouais, ouais. Shak rougay sosis sé diféran. Voilà. Ou pé kroir in afèr konmsa, mé mi èspèr ke se soir ke shak sos kamaron sera osi diféran. Lé bon, hein ? Mé voilà. Ki kuizine in ti pé shé zot laba ? Mésyé. Mésyé kuizine, gard sa, rann kont in ti pé koméla, koman la tandans la invèrsé, hein, lontan lavé madam kaz pou gars i fé kui manzé, koméla, la, le madam i rod le mésyé fé kui manzé, rann kont in ti pé. Mé in ti pé, voilà, mizojin, mé lé pa grav. Mi plézant, mi plézant. Voilà, hein. É mésyé i gingn bien kuiziné. Ah oui. Kari masalé, tout sa. Oh la la la. Mé atann, atann, di amoin in ti kou, sé pa in malbar sa, non ? Non, mé lé dan le san. Lé dan le san. Lé bon la. Jump Pop, ah, ou kuizine in ti pé, ou ? Ah, moin, ben, ti pla tradisionèl, ah, moin osi, rougay sosis, si, moin. Ah, osi rougay sosis, alor ? Ah oui, momon la touzour di, le rougay sosis, sé de lor. Ah, sé de lor, ouais. Son gabarit, si li gingn pa fé kuiziné, lé grav, hein. É pi, sé sa ke la mèt anou anlèr La Rényon. La Rényon, kan i parl de nou dan lézot péi du monn, hein, tout le moun i fé référans a nout rougay sosis. Zot i rann kont in ti pé, hein. Donk, sé par in rougay sosis ke nou lé koni. Bah oui. Par nout séga osi, par nout mizik osi, hein, par nout savoir-faire osi, é pou tout sak nou port a nout sheviy osi. Bah oui. Parske nou lé in ti pé konmsa, nou, shé nou isi, lé Rényoné, hein. Bah oui. Hein, nou na la sheviy ki anfl é nou lé fièr, hein, n'est-ce pas, Christelle ? Nou lé fièr d'avoir la sheviy ki anfl, hein. Bien sûr. Bien sûr, sé dan nout ADN, sa. É pou prouv azot koman nout sheviy i anfl, é i anfl pa an fézan ésprè, hein. Patrick sa kuizine pou nou aswar, hein, é zot tout sa èd anou. Lé bon, i sa èd ali. D'accord. Lé bon ? Nou sava ? Lé parti ? Ébin, alé, alon, alon. Alor, konmsa, la ariv, la mèt azot o zépis. Ben ouais. Mé ou la pa gran zong, ou non ? Non, lé bon. Non, rogard pa mé zong. Rogard pa mé zong. Lé pankor parti lé... Mé lé bon pou plis lay, sa. D'accord. É ou la mèt osi a lay ? Aux épices, ouais. Aux épices. D'accord, alor, lé bon. Travail d'équipe, voilà. In travay d'ékip, lé bon. Patrick, kosa ou lé antrinn fé avèk poulé la ? Ou lé antrinn bat ali ? Ouais, koup ali an troi. Hein ? Ben voilà. É kisa i koné l'expression « je bats le poulet », « tu bats le poulet », « il bat ». Non, non, c'était pas le poulet, c'était la campagne. Toi, tu connais ça ? « Je bats la campagne, il bat la campagne, il bat ». Tiens, mais ça, c'est un des grands poèmes, vraiment, que nous avons appris quand on était à l'école longtemps. La campagne, pourquoi la battre ? Il m'a jamais rien fait, la campagne. Je bats au corneille. Enfin, tu vois le poème, bon poème classique comme ça, là. Ah, c'est pas, je connais pas. Maintenant, chaque fois que on est en train de battre un poulet, ça dit comme ça, en train de faire un poème sur le poulet. C'est quoi ces anneaux-là ? On les met dans nos oreilles comme ça, là ? Ben, c'est un joli anneau, c'est des vraies fleurs. Ah, c'est des vraies fleurs séchées ? Ouais, c'est ça. Ah, d'accord, alors, on est dans l'air du temps. C'est ça, les tendances en ce moment. Ah, d'accord, d'accord. Ou la vi koman li lé, hein ? Ouais. Hein ? Des fois, vaut mieux être un peu un créole que... Kan li donn pa nou sé bon plan é tout. Ah ouais. Mé ou na in plan kréol, non ? Ouais, kréol. Ouais. Voilà. Bon, mi arèt pa sa, non, sa va, moin. Bon, d'habitude, kan ou ariv isi, le poulé lé batu déza, parske Daniel la fine koupé tout sa. La, zordi, sé ou ki fé tout sa. Lé bon ? Hein ? Alor, koman sa fé frit sa, ou la ? Bon, frit ali, apré, la, in ti pé d'luil, konm toultan. Trankil, alor, hein ? Ouais. San konplikasion. Sa vit, sa i kui vit. Parske la di zordi, nou manz in ti pé sèk. Ouais. Hein ? Par kont, la, moin la vi ke, eh, banna la fé in kamaron, la. Charline, sé koi le kamaron k'ou la fé la, la ? Sé pi dé kamaron, sé dé kamaron zéan. Ben oui, hein ? In kamaron i fé 100 gram. Dan 1 kilo, na 10. Eh ben, ou rann kont ? Ouais. Hein, donk, in moun i manz asé. Hein ? Ben oui, sé ou sa fé le kamaron ? Sa fé le poulé. Ah, ou fé poulé ? Oui, mi sa fé, mé néna in ti sousi. Akoz ? Mon poulé la pran la pat. Ah ben oui, ben oui. Alor, on va dir mèrsi a Charcuterie V, hein, a sa, a Cobiston, ou pa parti ashté le poulé. Mé pétèt la pat dan le vant, non ? Ah non, non, pa parti koup la pat, la pat. Mé la pat, domoun i manz pa sa dan la sharkitri. Eh, sa sé kan ? Bin, sa, i vann sa, i vann le kilo, sé pa 4 éro. Bann Shinoi i manz bonpé la pat. Bin oui, i fé la soup avèk. Hein, é i vann la pat osi par kilo isi ? Bin oui. Hein, bon, dakor. Bin, dan le sipèrmarshé, parfoi, i vann la pat le kilo a 3 éro, 4 éro. É kosa i fé èk sa ? Bin, i fé la soup, i fé, mi sé pa, bouyon, i fé, mi sé pa koi. Ah bon, in bouyon la pat ? Non, la soup, pétèt. Ah oui, la soup, alor. Fé soup. É bon, alor, ou fine nétoiyé tout le bann kamaron ? Si, mi fine nétoiyé. Bon, alor, donk, mi oi ali la, la, é donk, i rès pli ke préparé lé zépis. Voilà, exactement. Mé aparaman, nou na du moun a préparé lé zépis. Mé Aïcha la parti, laba, shomin la parti. Nou oi ali lot koté laba, Aïcha. Oté, gard ali laba, lot koté laba. Sé lé star, sé lé star. Sé lé star, hein. Èl a lapéro é pandan ke lézot i fé a manzé pou èl. Ah, dakor. Lé zamé konmsa. É pétèt finalman zordi. Parske li la trouv kamarad lot koté laba, li la parti bat karé. Voilà. Voilà. Jasmine osi, tanzantan, li vien donn anou in ti kou d'min, Jasmine. Oubien, hein ? Néna bien la min, hein. Hein ? Néna bien la min zordi, hein. Ah, bin oui, zordi, néna la min. Bah oui. Hein, voilà, voilà. Alors, Charline, le poulet, il paraît que c'est où que ça fait ? Oui. Un poulet frit, comment ? Ouais. À la créole, hein ? À la créole ? Bah oui. Et frites à la créole, c'est comment ? Ben, tout simple, un petit peu sel, poivre, un petit peu le thym dedans, ouais, un petit clou de girofle. Ah, donc un petit rôti, un peu à la limite entre une friture et un rôti. Voilà, exactement, c'est ça. Hein ? Lé bon, alor, hein ? Voilà. Hein, na zariko rouz osi ? Ah, ben oui. Lé bon, hein ? Et puis le piment, bien sûr, c'est vous qui faites. Comme d'habitude. Comment ça fait aujourd'hui ? Vous avez tomate ou bien ? Koné pa ankor. Ma réfléshi. Ma réfléshi talèr, di amoin, hein. É kisa se gran mésyé dèrièr laba, la ? Hein ? Bin, kosa la arivé la, donn aou tomat pou fé ? Oui, donn in ti kou d'min koup tomat. Eh, il paraît que généralement, c'est toujours vous qui cuisine à la maison, c'est vrai ? Oui, c'est vrai. Mais seulement à la maison, ou bien même kan na moun, tout sa, bah, tout sa, toujours i kuizine ? Bin, défoi, kan mi kuizine in ti pé an déor, piknik, voilà, mèm dan batèm, kominion. Ah bon ? É imazine ke lé batèm é kominion la, hein. Kèl pla ou, parske zénéralman, tout le moun i fé roti por, i fé masalé kabri, i fé sivé sèrv. Zénéralman, demoun i préfèr in ti sivé avèk in ti shopsi a koté ou in ti roti por. In ti roti por ? Oui. Dakor. Shopsi osi, ou pé fé alor ? Shopsi, bon, sé la shar osi an antré. La shar osi an antré. An antré, roti por. Ah, bin dakor, alor. Salad shinoiz. Salad shinoiz, hein. Bin la, kan i rogard aou, i voi tout de suite ke ou gingn koup tomat, an tou ka. Donk, le kouto i koup bien ? Sa va. Pa trè bien. Ou la shoizi le mové kouto. Bon. Parske na dé kouto i koup trè, trè, trè bien la. Hein ? Oui, atann, ma rod pou ou, hein ? Ok, dakor. Atann, ma rod. Koman i lé ? Bonjour, koman i lé ? Ou la arivé la ? Bin, hein, ou la fré ? Sa va ? Non, ma pa fré. Bin, ou koné, anfin, sé, ou koné, tous in pé la pou rosoir in ti pé le kou, mèt in afèr, ouais. Ah, dakor. Na moun arivé ankor laba. Ankor demoun arivé, la vi, hein, bin, é bin la, i di konmsa, la, épi kouto, mé kouto, nou néna isi, non ? Non, non, mé solman la, ou koné, an fas ramasé, nou koné pi sa na mèt. Ah ouais, i ramas sa. Sa, sé konm dèrnié foi, Toto, sa, hein, li la ramas son roti a poin. É apré, li la pèrd son roti a poin, li koné pi ousa li la mèt. Sé amoin le kouto ke la doné la, dan laba, moin, mé lé pa sèl-la. Lé bon, alor. Bon. Hein, parske, ouais, in kou, momon, la, ouais, in kou. Hein, parske la, demoun la, i sort kouto, i koup bien la, la, parske dopi talèr, i koup tomat avèk in kouto. Hein, ah, ou sé koman ankor ? Michael. Michael, Michael, hein ? Sa i koup in pé myé ? Oui, sa i koup in ti pé myé. Sa i koup in ti pé myé, alor, hein ? Bin non, le tan ou ariv, le bann tomat sra fine koupé, hein ? Bon, bin, mé la, sa ou fini o tomat, alor. Si, si. Hein ? Lé bon, ok. Bin, kisa lé la, la ? Bin, koman sa va ? Sa va bien, é ou lé bien ? Bin, ou lé ékipé, ou ? Hein ? Mé ou lé ékipé, mé dopi talèr, mi voi pa ou fé rien. Hein ? Hein ? Pourquoi être équipé ? Hein ? I vé dir konmsa ke ou mèt la tenu pou mont sheval, hein, épi ou ral le sheval par la kord. Ou mont pa dési. Ah, ou koné pa zistoir la, ou ? Non. Non, dan kèlk zané, mi èksplik aou lé zistoir. É bon. Oui, parske i fo kèlk zané pou konprann listoir, koman tir in sheval alor k'on lé abiyé pou mont su le sheval. Non ? Bah oui. Ma rakont, alé. Oui, oui. Mé bon, ma rakont aou, hein. Mé bon. Bon, bin, mi lès aou alé prépar in ti pé zépis, alé, parske mami lé la. Mami lé la, donk fo fé atansion dovan mami. Fé bone figir. Konpran ? Hein ? Regard amoin. Mé bon, koman ? Anaïs ? Non ? Shaina. Shaina, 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 voilà. Anaïs, lot koté. Hein ? Anaïs lé la osi avèk nou. Voilà. Anaïs, oui. Hein ? La, voilà, voilà, Shaina. Bon, mi lès aou, Shaina. Hein, mi arèt anmèrd aou, hein ? Sé bon ? Sa fé revenir le kamaron, alor, hein ? Ou sa anlèv son o a l'intérieur, hein ? É i fo touzour fé revenir le kamaron kan ou fé in sos konmsa avan. Oui. Ouais, i pé pa fé konm in poison, sétadir ou fé in sos, ou larg dedan la. Non, parske apré, na touzour in ti gou frizidèr, in ti gou de konzélasion, in trik konmsa, sof si sé dé krevèt frèsh. Oui. Ah, dakor, alor. Bin, lé bon, alor. Ok. É voilà, la, fo revenir ali. Hein ? Omoin konmsa, ou fé pa frit, hein ? Tir tout son lo. Zis anlèv in pé dolo dedan, hein ? É li shanj koulèr tout suit, hein ? Ouais. Osi, hein ? Ah ouais. É la, apré tomat, la mèt tout suit o zoignon. Tout o zoignon, hein. Hein ? Ouais. É ou na in téknik pou lé zoignon, alor ? É la, lo gars i fé sa, ou gard amoin konmsa, é ou, atansion, koup out doi, parske ou koné, in doi lé inportan, hein ? Hein ? Kan i mank inn, hein, ou lé in ti pé dézékilibré. Sé sir, hein. Ah ouais, ouais, ouais. Donk sé pou sa kan ou ropas, le kouto, ou ropas plito la parti le pli pré de la mansh. Voilà. Li koné. Li koné. Ouais. Bon, mé mi lès aou alor, aou téknik de lashaz. Bien ranzé, hein. Ah oui, ah oui. Li la pèrd in ti pé de volim osi. Ouais, sé in rouzi. Li va reprann le volim talèr kan li va fé roti ali. Oui, ben. Marmit lé pa tro pti, non ? Ah, lé bon. Sé bon. Ah oui, parèy, Toto. Hein, i fo fé kui dan le ti marmit, omoin na plis de shalèr dan le ti marmit, donk i kui pli vit. Oui, ben, sa va pli vit. Ah, sé in téknik, sa. Ou koné sèt téknik-la, ou ? Sétadir ke kan ou fé kui a manzé, la, oui, ou shèrsh la pli pti marmit dan lakèl i débord pa. Hein ? Parske kan ou fé dan in gran marmit, ou pèrd de la shalèr. Dakor. É apré, ben, ou pran plis de tan a kuiziné. Bah oui, sé vré, sé vré. Alor ke la, la shalèr lé pli kondansé. Sé lozik. Sé lozik, hein, voilà. É la, ou mèt zoignon tout suit, alor, hein. Voilà. La, ou rajout tout suit lay, zinzanm dedan, hein, le tin osi, hein. Ah, la ou mèt ali bien, la, hein. Bon, hein. Ou voi sa, hein ? Ah oui, moin mèm, sa filmé tèlman lé zoli. Hein, dakor. Koman sa va ? Sa va, sa va, Jean-Claude. Sa va, sa va, bienvenu. Mèrsi, mèrsi. Hein ? Lé rar voir aou in mardi soir, mé sé dernié tan, parske bon, lé zobligasion fon ke, mé bon. Mé sé la trèv, la trèv. Nou lé an vakans. Ouais, nou lé an vakans. Koman ou di sa ? Mercato. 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 Mercato, hein ? Mercato, sé sé la trèv ivèrnal. La trèv é le mercato, sé lé zouèr é an mèm tan, i pèv shanzé de klub. Ah, dakor, dakor, dakor. Sa i apèl mercato. Lé bon, alor. Mi-sézon, mé na in dat bitoir, sé dan le moi d'août. Ah, dakor, lé bon, lé bon. Nou nora lokazion talèr d'an parlé in ti pé dan nout kronik, hein. Ouais, nou reparl sa. Pa de problèm, Jean-Claude. Hein, mé la, an tou ka, ou la vi in ti pé konsèy kuizine. Regard, regard Patrick, vien voir Patrick, tann kuizine la, regard, regard sa, regard sa. Apré, sa, ou la trap sa dan le fon la rivièr dèrièr la. Ou la rajout tomat dedan tout suit, hein. Le tin, ou mèt osi antretan ? Non. Ah, fo ou mèt le tin a la fin, ou ? Hein, Patrick, i mèt le tin a la fin, li. Ben, sa, èl di sa, kan i anbras son kari, sa fason. Koman i di sa ? Sé kan i anbras son kari, sa fason, hein ? Voilà, voilà, safran osi talèr, alor. Hein ? Lé bon, alor. Hein ? Lé kosto, krevèt, hein ? Hein, 10 krevèt pou 1 kilo. Sétadir ke shak krevèt i fé prèsk 100 gram. Ouais, ouais. Ah, ouais, dakor. Sa, sé la poisonnerie Idam. Ou koné la poisonnerie Idam ? Idam, oui, mi koné, mi voi la, voilà, hein. Sa, bann marmay Kabistan. Marmay Kabistan, sa, ben, hein, bann Idam, voilà, hein. Patrick, kosa, ou la rajouté koi sa dedan la, Patrick, la ? Sa, in kamaron. In kamaron, té pti, ou la fé le ji avèk. Ah, dakor, sa sé in astis ankor, sa. Hein, ou koné sèt astis-la, ou ? Ben non, mi koné pa ditou. I kraz in kamaron a la fin pou rajout dedan, pou donn le ji. Pou la sos, hein ? Voilà, hein, exactement. Hein ? La, la poin safran ankor. Donk, aktièlman, sé in rougay kamaron. Non, mé kan la poin safran, sé in rougay kamaron. Ah, la, mintnan, sa i ariv a in sos kamaron, oubien in kari kamaron. Voilà, safran dedan. É kan nou di safran, bien antandi, nou parl la de kurkuma. Oui. Hein, kurkuma, hein, parske fo pa tronpé, hein. Hein ? De la Plaine des Grecs, mi èspèr. Ah, voilà, Plaine des Grecs, ouais, ouais, ouais. Moin, mi koné bien la rue du Safran laba. Ah oui. Ma konstrui dé troi kaz laba. Ah, super. Hein, la rue du Safran. Hein, sé pou sa ke mintnan mi koné la rue du Safran. Oui. Hein, laba, Plaine des Grecs. La fèt safran, la fèt safran, exactement. Non, Plaine des Grecs. Ah, mé lé pa normal ke demoun konm zot laba, néna pou laksan in ti pé. Si, néna. Néna laksan. Mé i dépan, la, i dépan in ti pé. La, ou kontrol aou, la. Voilà, la, ou kontrol aou, hein ? Kan mèm laba, lé la, lé lashé. Lé lashé. Dirèk. Voilà, Calix. An tou ka, mèrsi bien, Calix. Ben, machin, nou reparl in ti instan, la. Mèrsi azot, nou reparl, ben. Hein ? Ah, in ti instan, nou revien, hein. Voilà, lé bon. La, ou fine mèt lo tin. Oui. Hein ? É in ti pé dolo dedan pou li kui in ti pé. É la, ou lès ali kui in ti pé la. Hein ? Lé bon alor. An tou ka, la koulèr lé zoli, hein ? Bèl koulèr oranzé. É lo tin vréman toultan a la fin, ou alor, hein ? Sa, sé pou lo grin. Ouais. Dakor. É piman pou fé in rougay tomat, in rougay, koman ? In rougay tomat, alor, non ? Hein ? Rougay tomat, i pas myé, non ? Bin, na koton midi, la. Sé mèm ? Bin. Parske kom na poulé frit é na sa. Voilà, lo grin. Voilà. Donk, in rougay tomat, pétèt, non ? Hein, ouais, ou fé dan pilon, oubien ou fé avèk la mashine, non ? La, lèr vien arivé, la. La, ou pil lo piman, pi apré, voilà. Hein ? Mé apré, tomat lé pa tèlman gro, lé bien mir. Lé bien mir. Moin, sa lé bien fin, épi sa va. Ah, bin, lé bon, alor. Dakor, alor. Voilà. Ok. É na koton mili tout. Na koton mili, bin, koton mili, la. Na koton mili, na fèy konbava. Na pèrsi osi, mé se soir, pèrsi, mi koné pa si sé valid, la, hein. Non, pèrsi, pétèt va mèt in ti pé dési lo kamaron. Ou koné lèksprésyon i di pèrsi, la, rienk pou donn lo gou. Bin, ouais, égzaktoman. Ah, mé aswar, i donn pa lo gou, hein, parske lo gou lé déza dan la marmit partou. Ah, si, Jasmine. Jasmine lé la pou parèy pèrsi la. Ah, Jasmine donn lo gou. Ouais, la di amoin, li vien èd amoin, gard la, li lé pou asiz. Ah, sa sé Jasmine, sa. Sé li mèm. Donk Jasmine lé konm lo gou. Parèy pèrsi, li lé la, parèy pèrsi, donn lo gou. Ouais, vien, vien, vien. Lé bon, alor. Nou va atann ali arivé, la, bin, gard, gard, gard la li, gard koman i marsh, gard i kroiz la janm é tou. Oté, la di konmsa, ou lé konm pèrsi. Bin, sé konmsa, lo parèy pèrsi, oui, i donn lo gou, in bon gou si lo kari. Ouais. É apré, sa va. É apré, sa va. Ou di, parske je le vaux bien, non ? Ah, ma fé lay kan mèm, hein. Ou la fé lay ? Oui, ou la fé lay. Dakor, dakor, li la fé lay. Hein ? Sé déza bien, non ? Sé déza bien. San lay, ou pé pa fé brèd, Charline, tu peux pas être une bredeuse. Domaz, la poin brèd se soir. La poin brèd. Oté, mé té konpliké zordi, pa lé rod brèd é tousa, hein ? Eh, in ti repa trankil. Mé lo ti repa lé déza bien, moin, mé ti repa trankil aswar, hein ? Kréol. Bin, ouais, ouais. La proshèn foi, nou va fé in bon brèd, ouais, in ti morso la mori frit, bien frit, é in bon rougay tomat é in pé d'ri, sé tou. Mé bonpé té la di aou konmsa, si ou fé sa, i vien pa zot. É ma fé zépis pou ou, Charline. Sé méyèr, noré zis pou nou tousèl. Ma fé zépis pou ou, lé bon. La pa bezoin bonpé zépis, hein. Ou désal la mori. Parske ou gingn désal la mori, ou ? Bien sûr. Anlèv lo sèl si la mori. Bin, kan mèm, bin oui. Lé bon, dakor, alor, li va montr anou koman li fé. Dakor, na pa de sousi. Lé bon, alor, ok, Jasmine. Hein ? Bon, mi lès aou kuiziné ankor, moin. Dakor, lé bon. Parske nou néna in fé la ki flanm, ki flanm. É la poin marmit dési. Ah bin si, néna in marmit dési, Patrick. Ou la romèt tout sos kamaron dési, lo fé d'boi, alor. Pou donn in ti kou lo gou di fé d'boi. Hein, voilà, omoin konmsa ou libèr aou in fé lot koté laba. Hein, é apré ou gingn fé out poulé frit. Hein ? Lé bon, ok ? Fo mèt dori o fé. Fo pa oubli. I fo pa li oubli mèt dori o fé. Ah, Charline oubli pa rien. Charline lé la pou rien li oubli. Bin, ah non. Rougay, tout lé fé. Charline zordi, konm dabitid, spésialis di ri é rougay. Patrick, in rougay tomat kotomili. Ah oui, bin. Hein ? Voilà, hein. Donk, o meni, kamaron, oui, an sos, é in ti poulé frit. Mé frit solman, hein, zis, oui, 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 trankil, trankil, zariko rouz, rougay tomat. Mé la, di amoin fé ti bout la Koré la. Ah, la pèrd lo tan. Sa fé la Koré la, la, lo tan i fé bouyi ali, lo tan, parske lé konzélé, i fo dékonzélé. Sra tro konpliké. Ah, ouais. Non, mé la proshèn foi. Lé bon. I paré ke semèn proshèn nou ankor la. Mé touzour la. Lé bon. Proshèn, si, bin. Dakor, alor, lé bon. Alé. Ah, Patrick, sa fé koi, la ? Ah, eh. Sa fé pou nou la. Kok frit. Ah, kok frit, ouais. Kok frit, hein ? Sa frit, hein, kok. Sa fé frit, hein, kok. Lé bon, hein ? Aïcha, té la, alor ? Je suis là. Eh, ou la di rogard in kou. Ben oui, ma ni gardé si té bon pou manzé ou pa. Ah ben. Aparaman, lé pa ankor kui. Ah, lé pa ankor, i fo repasé in ti pé pli tar. Dan in instan, mi repas. Lé bon. Lé bon, dakor, ok. La, se matin, hein, moin donn salon koifèr. Hein. Kan ou téléfone amoin, di amoin se soir néna lartis, Aïcha. Aïcha, oui, Aïcha. Ouais, ouais. Non, mé èksplik anou kosa banna la parti fé dan salon koifèr, hein. Dan salon koifèr, di amoin, la di, té, ben, son klip sa na lontan, mi di, té, mi gingn pa di aou, Jean-Claude la di amoin, mé ma pa pri plis d'informasion. La di amoin, na Aïcha, na Aïcha, É lo klip la fé pou in an. Mé di doi èt sa mèm. La mèt tout morso. La mèt lo morso tout suit dan la télé, la, tout lo moun la gard dan lo salon koifèr, la. Eh ben, big up au salon de coiffure. Ah, Julien, Julien avèk Daniel, Julien. Julien, alors, à Julien et Daniel. Daniel, le responsable, et puis les autres. À la Rivière Saint-Louis, hein. Tous les coiffeurs. La Rivière Saint-Louis. Ah, mais la Rivière Saint-Louis, vous connaissez bien là-bas. É kan ou parl de tous les coiffeurs, la, hein, oui, i fo fé in ti koukou à Jasmine aussi. Eh ben oui, ben Jasmine. Jasmine avec son salon de coiffeur à Cambuston aussi, hein. Ben oui, qui est la brédeuse, la coiffeuse. La brédeuse, la coiffeuse. Ah, pa brédeuse, li. Elle est coiffeuse. Ouais, son zong tro gran pou èt brédeuse. Ben oui, un grand, grand, grand bisou à elle. Voilà. Bon, Calix, ok. Ben, merci, merci pour les coiffeurs de la Rivière Saint-Louis, hein. Ben oui, face à l'église. C'est plaisir. C'est vraiment plaisir. In de sé kat, nou va pas oir banna. Lé bon. É la, poulé la, la, i fé frit mèm la, hein. Gard poulé la, koman lé zoli, la koulèr é tout sa. Hein ? Ou voi sa, koman la koulèr lé zoli, hein ? C'est franchement, ouais. Hein ? La, nou la bien manzé, la. Ah, ouais, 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 ouais. Hein ? Ladan koi ? Sèl, poiv, siav. In ti pé de siav ? Ah non, ke siav, hein, donk ke siav. Pa de sèl, pa de poiv. D'accord. Hein ? Voilà, Patrick, sé spésialis isi, la fritir, li. Sé li ki fé ? Parske sé ke sa, nou néna dé spésialis de tout. D'accord. Hein, li sé spésialis de la fritir. D'accord. Zordi, ben, Toto té pa la, li la fé le kari kamaron. Oui. Mé zénéralman, sé li ki frit tout. D'accord. Ben, ouais. Mais en tout cas, mé ant nou, lé pa tré konpliké, hein. Li, li travay pa tré konpliké, hein. Patrick, ou travay pa tré konpliké, la fritir. Hein ? Mi dizé à Alicia ke Patrick, sé le spésialis de la fritir. Oui. Hein ? Mé sé in travay pa tro konpliké, hein ? Ben. Sof i fo pa lès brilé. Sa, i kashèt dèrièr ou konmsa la ? Ben, sé mon ti gran fi, sa. Out ti gran fi ? Eh, sé out promié ti fi ? Non, c'est ma deuxième fille. Ah, deuxième, deuxième, deuxième fille. Hein ? Et c'est ça, ma première petite fille. Voilà. Hein ? Et après, on a un premier petit garçon. Un premier petit garçon. Alors, fais un coucou à Romaric, C'est Romaric, ouais. Romaric. Premier, oui. Premier. Ben, coucou Romaric, coucou à mes 13 petits-enfants, mes quatre garçons et mes trois filles. Eh ben, toute la famille entière. On a bien travaillé. Et voilà. Ma petite sœur qui est en métropole et ma nièce, sa sœur Ingrid ici. Et l'autre fille, Patricia aussi en métropole, ses enfants, ses copains, toute la famille. D'accord. Voilà, et tout le monde sak i èm amoin. Lé bon. Et sak i èm osi. Mé tout le moun i èm aou. Ah, i koné pa sa ? Ah non, non, la poin i èm pa ou isi. Tout le moun i èm aou. Bien sûr, bien sûr. Bah. Ah, sans oublier toutes mes collègues de l'EHPAD de Saint-André. Ah là là, hein. Voilà. Et en plus, lé ékri Charline, voilà, si out vès. Voilà, exactement. Lé bon la, ok. Allez. Hein ? Eh, le poulet, i machin bien la, Patrick, hein ? Ah oui, sa va, hein ? Patrick, la, le poulet fine bien frit, é la, ou rajout koi dedan la ? Le thym, l'ail, poivre. Poivre. In ti pé siav, hein ? Oui. É la, sa fé kui ankor avèk sa, hein ? Voilà. Donk, ou fé konm in ti roti la, Patrick ? Konm in poulé frit roti, in ti pé, in medley ant lé dé. Oui, oui, oui. Hein ? Voilà, mé bon. Ou la vi son poulé frit, lé in pé roti, hein ? Ah, lé zoli, lé zoli. Sé in poulé frit roti. Ah, lé zoli, lé zoli. I fé plézir, i fé plézir. Mi té koné, shé Kanal Austral, té manz bien, té amiz bien. Mé la, konm li lé sir plas la, la, mi lé konfirmé, ouais. Ah, dakor. Ah, lafèr lé gayar. Big up, big up, big up. Ok. Koman i lé ? Ah, ben bonjour, bonsoir. Sa va ? Bon, bonjour, la, sé bonsoir. La, sé bonsoir. Sé pa ke de, sé sa, hein, kroizé de shemin, konm tou lé semèn shé nou, hein. Mé in kroizé de shemin, sé in kroizé de shemin pèrmanan isi. Na touzour in ta de moun i vien rankont inn é lot. Ouais, ouais. Donk sé in kroizé de shemin. Sé in kroizé de shemin. Ouais, ouais, ouais. Alor, ou la vi ke zordi, Charline, konm dabitid, pou pa shanzé, té fé son rougay. Ouais. Zordi, sé in rougay tomat. Super. Hein ? A midi osi, moin la fé in rougay tomat. É na in pé i èm pa la po tomat. Ah bon ? Kan lé koinsé dan le pilon, dan le pilon, mé sinon. Ben, moin la trouv in teknik pou tir la po fasil. Koman ? Mi pik le tomat si in fourshèt, apré mi mèt si la flam, mi tourn ali dousman in instan. Oui, in instan. Pas in kou si robiné, pi de po. Si robiné. Ouais, pou tir ali, pou tiré, koi, sou dolo. É apré, ou koup sa vréman o dan pilon, avèk, pa bezoin koupé, mé dan pilon, krazé avèk in ti pé piman. Ah ouais. In ti pé gro sèl pou fé krazé, épi in pé zoignon. Ouais. É a midi la, sak moin la fé an dernié resor, kan moin la gouté, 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 lavé tangor, moin la parti ashté, moin la kraz in tangor dedan, anfin, lo ji. Eh, non, mé la, bonpé d'moun i ékout anou, i koné pa tangor, sé koi ? Tangor, sé in frui, sé konm in éspès zoranz, mandarine, ouais, lé in pé asid, hein ? Ben, avan, sa té tré bon, mé mi trouv plis i sava, mé plis i devien asid. Donk, té tèlman asid, moin la kraz in moitié dedan lo rougay tomat. Ouais, ouais. Ben, ékout, moin la trouv sa té bien bon. Rougay tomat. Ben, nou demann Charline. Charline, in rougay tomat o tangor, èske ou la fine vi sa, ou ? Non. Hein, ou fré, ou ? De tout fason, pétèt konm li lé in ti pé asid, mi pans ke fo mèt in bon ti kou piman dedan. Ou la mèt in bonpé piman ? Oui, moin la mèt in bonpé piman dedan. Ah, dakor. Malo, ah, ou manz piman, ou ? Oui. Hein, é rougay tomat o tangor. Mé i doi èt bon. I doi èt bon. Hein, i doi èt bon. Hein, proshèn foi, nou va éséyé, hein. Lé bon ? La, lé fé ke de moin, lo tomat, la anlèv la po, la. Pétèt lé bon osi. Hein, voilà, pétèt, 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 hein. Lé bon, alor, ok. I shanj tout, hein. Vréman, éséy. Voilà, nou va éséyé. Éséy. Proshèn émision, François va fé sa pou nou. Bah ouais, parske François i kuizine pa bonpé, li, shé nou, isi, toultan. Ben, li va fé, li va fé. Hein ? Toultan, li fé dé kronik. Hein ? Li fé la kouyonis. É apré, talèr, nou va parl de se kroizé de shemin. Nou va koz de se kroizé de shemin. Hein ? Moin, sèt midi, moin, arèt gaspiy zafèr mèt dan kroizé de shemin. Vo myé fé kuir é nou manz. Voilà. Kroizé de shemin, hein. Ou la pans in pé bann malbar konm moin, la. La, kan ou la fé sa, lémision, la, shak semèn, shé nou, shé Kanal Austral, K2C, kroizé de shemin. In kroizé de shemin. Voilà. É lo proshin kroizé de shemin, mi koné pa ankor sé koi, mé sa va èt bien. Ah, mé mi koné ke de tout fason, tou lé semèn, nou néna in sizé diféran, hein. Voilà, mi shanj in pé. Ah ouais. Nou promèn in pé dan sak bann kréol i èm. Ouais, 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 ouais. Ouais, ouais. Nou fé viv nout vi dan la télé. Voilà, exactement. Lé bon, alor. É ouais, na demoun i èm, on diré. Eh ben oui, ben oui, ouais. Ben ékout, tout lé kui, hein, nou néna in, alor, nou sa manzé ? In instan, in instan, in instan. Ah bon ? Avan nou sa koz in pé, nou, la. Ah, i fo koz in pé. Alé, alon, alé, sa koz in pé. Bon, Charline, nou lès aou. Oui. Talèr, alor, hein ? Mé la, anfin, profit pou dir Coco bonsoir. Ah, la, di Coco. É sa tout ti fami. Ben voilà, exactement. Hein ? Ben oui, sa fé in bon moman, in bon bout de tan, nou la pankor vi ali, hein. Hein. Ben, li va vni la, inkièt pa ou. Hein, mé la, an livèr, ou koné Coco, li, kan an livèr, li sort pa tro, li sort pa tro, mé li lé in ti pé frileuse. Mé lé sir, François la voi le shemin la ni, la. Coco, François lé avèk nou, hein. Bon, ti koukou à Coco. Non, mé sé, ben, koukou Coco, épi sirtou à tout le bann ti zanfan lé la. Voilà, exactement. Ben, Chloé, sé koi ou manz zordi la, in ti pé sèk sèk, hein, de ri, le grin, poulé. Sé parfé. Sé parfé. Ouais, ouais. La bon, sos de kamaron, la. La sos de kamaron, sa ou yèm ? Sèl-la, lé ipèr bien fé. Ah, dakor. Mé sa, ou koné kisa la fé sa ? Sé Patrick. Sé Patrick ki la fé, hein ? Mé bon, mé bon apéti, hein. Mèrsi. Voilà. Bon, ben, mi lès azot manzé, hein, parske i fut in tan, i fodré lès le tan fèr sak le tan doi fèr, sétadir manzé. Hein ? Mé bon apéti, zot tout, hein. Jean-Claude, c'est quoi cette phrase ? Il fut un temps que le temps doit laisser faire le temps. Hein ? Que le temps doit faire, c'est ça ? Se nourrir, parske si ou nouri pa ou, le tan i pas é apré ou trépas. Ah bah oui, hein, on va dire que la nourriture, c'est un besoin, hein. Voilà, exact. Et pas un sentiment. Mé an tou ka, mi voulé dir sa, mé ou la di pou moin, voilà. Hein ? Et on aurait pu dire juste la nourriture, c'est un besoin, hein. Non, mé ou koné, moin, mi fé in ti pé an tro, moin. Oui, bah oui, comme moi-même. Lé bon, alor, ok. An tou ka, mèrsi bien tout le monde. Hein ? Merci, merci d'être venu, d'avoir aidé la cuisine, hein. Bah oui, les épices, c'est bien coupé. Ouais, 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 ouais. Et merci pour les tomates, les oignons. Ou, i mank pa in ti morso osi ? Non, i mank pa. Sa va, dakor. Aïcha, nou retrouv. Aïcha, nou retrouv. Pourquoi ou mèt pa la min ? Non, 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 ou mèt pa la min konmsa, lé pa grav. Ah bon ? Dakor, lé pa grav. Mé lé pa de la. Dakor. Mèrsi bien pou tout. Ben, mèrsi aou, épi ben, la, nou la bien manzé, an tou ka. Dakor. Donk, à très, très, très bientôt. Dakor, ok. Tchatch Pop, nou retrouv. Ouh, lé zafèr lé gayar, la. Konm nou voi tout sa la, ouais, ke du bonheur sur Kanal Austral. Lé bon, ok. Fé in gro plan é nou di au revoir tout le monde. À bientôt. Au revoir. Allez, à bientôt. Jasmine, nou retrouv. Au revoir. Au revoir. À la prochaine.